Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para pribadi saya hormat senior sempuri pemimpin hebat guru dan dosen kantor siaga rumah tengah. Dan rata-rata yang nama musuh hoak biasa MC sok yang akan mangga apa ngerasa membalik guru orang sadayana nanti lo pikir kira aing ngajar mana senior sekuring pangarsa insinyur Kiai Ambari Jenderal Ibu sami-sami alumni Cimasu mengajarkan nama jantan insinyur teh nyahan abdi jantan gelar mah di seratna SE teh sarjana ekonomi bukan salah etang yang di Bandung tahun 85 di Tepa Among yang kapucut barulah di Kabogo. Akhirnya waktu kene bobogohan kene na tangalu padahal eta kene ngalaluan diganti tapi kantos kuliah di Pasundan dengan Fakultas Ekonomi jurusan akuntansi gelarna SK profesi lainnya jantan pedagang kasongan hari Kang Aima laras-laras insinyur ada mau lampu hari kami mau jantan pedagang kasongan so Fatihah so sholawat lalu pribadi sejauhan keluarga besar Yayasan Pesantren Islam Al-Falah itu tauhid juga katanya dan pesantren rata-rata pernah yang Kristen rata-rata pesantren Islam tapi yang tauhid kepala sekolah Yayasan Pondok Pesantren Islam Al-Falah aku pribadi sekolah tenaga pendidik dan tenaga kependidikan tidak masalah seluruhnya bahasanya tenaga pendidik dan tenaga kependidikan yang sudah tercatat dalam Dapodik atau belum yang sudah punya NUPTK dan yang belum yang sama-sama saya hormati berkat kudrat dan iroda Allah pada hari ini saya bisa bersilaturahmi. Nah, itu bahasa silaturahmi kan pasti ya. Menjadi silaturahmi, tapi itu pernah papangi dan masih ada. Ya, akhirnya meluap bahasan arah-arah gitu ya. Abdi di Masung, pemika senior teh nyebat akal, pemika istri teh. Tak pernah nyebut akuan sebab di Cipasu melakukan akuan melobat lagi panas akuan panas ya akuan apa emot tadi kesan mantan saudara ini bahasa Umi bahasa ibu Umi teh ibu kalau salah
teh bahasa Arab, ibu bahasa Indonesia. Mak aja deh. Kalian kudros sedang diroda Allah abdi tiasa supi ka ieu tempat. Rencana nama pada pulang ke kamar ngawe kami bisa mikir di sana kamar kamu bulan madu tapi di emot dari hari jenuh kebelah mah juga nak disaruakan ya. Saya lihat di sini muka-mukanya muka-muka suami takut istri. Dan termasuk laki-laki yang tersasar, termasuk saya. Jadi kasasar kumaha, nya kalau harimau kemana-mana balik geli kaninya, kemana-mana balik geli kaninya. Pada kasasar gitu ukur. Mudah-mudahan paparinan jodoh di mengadir. Dan oh, boleh. Ya Allah. Sumbing tadi tabu 5 itu terus di Cipata, di Pulau Mulan tadi terus setengah 5 turun dari Cipata dan agar dikali tabu setengah 3. Salawat beserta salam semoga tetap tercurahkan kepada baginda kita Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begini Bapak Ibu, ketika kita amati kehidupan, pasti ada yang datang dan ada yang pergi. Jadi ayam sumping, ayam uih. Anu sumping segala rupi pangharpan. Anu uih, kowe uih nyana segala pangharpan. Ia menunjukkan yang saya sunnah orang salatu jalani kakurung uang, kakurung kekayaan, kakurung ku situasi. Melalui sahur ulama usuluddin, sifat wujud Allah teh kabagi. Aya wujud idoki, aya wujud hakiki, aya wujud hakiki. Wujud idoki teh aya naon wae perkara anu anyar. Anu ayana teh gumantung kana kaayaan perkara anu sanes. Contoh, ayana urang tergantung kana ayana indung bapak urang. Maka pantas Allah meninggalkan ridha Allah bi ridha walidain wa suhtullah bi suhtil walidain. Dan ayat itu digandeng terus-menerus dalam Al-Quran. Anishkurli wali walidain ilayya al-masir. Bersyukurlah kalian kepada aku dan juga bersyukurlah kalian kepada kedua orang tua. Itu tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Maka pada hari ini kita sama-sama berkumpul di tempat ini dalam rangka mensyukuri keberadaan kita karena jasa kedua orang tua kita. Khususnya kepada Alhamdulillah Ki Haji Syaifuddin Ahmad yang telah begitu banyak memberikan sumbangsih tenaga, pikiran, harta, dan nyawa bagi keberlangsungan generasi yang berikutnya. Karena tadi itu ada yang datang dan ada yang pergi. Semoga beliau dalam barzahnya mendapatkan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selama ini terus berjalan, saya yakin kebaikan akan selalu ngocor golontor ke arah. Amin. Sok sanaos sekarang kala yang untuk percaya yang naon maca Fatihah kan mau termoal nepi. Pokoknya
Terus serius-serius. Ari memang kepercayaan teman. Ngan mungkin nalika keluarga manehana maot, urang ngalayat, urang babarengan sila haleun maina, tuluy we ngadoa, ya Allah, mugi ieu main anu kakarak maot teh di alam barzakh sing disiksa. Sirahna gaburan, hancur jadi deui. Kira-kira ngambek moal, lamun ngambek berarti terpercaya teh teu konsisten. Doa itu tidak akan sampai ke akhirat. Kalau ke alam barzakh akan sampai, sebab alam barzakh itu alam al-fasil baina dunya wal akhirah. Yaitu alam pemisah antara alam dunia dan alam akhirat. Tinggali dengan kitab Fathul Mu'in. Ayat cerita seorang waliullah ngimpen dina impenana teh sadayana penduduk alam barzakh ngarariung di BRI narima bansos. Di kantor bos ngarariung narima bansos, sok sanajan cenah duit bansosna dikorupsi. Dikorupsi. Aya hiji aki-aki punten antos aki-aki. Punten anu senior pisan. Eta aki-aki di alam barzakh batur mah ngaliungan duit silih rebutan kana bansos. Eta mah santai, amun cara itu dina kopi mah kopi kudu gitu. Nanya kali di mana di sekolah ditaros kunaon aki dugika teu ngiring cara batur rebutan doa. Aya sumping doa karabat. Nu sanes masih direbutnya bansos teh. Saur eta aki-aki tapi teu kudu capek sabab di alam dunya aya keneh nu ngiriman ka. Saha budak aki, sanamina bako. Ari bansos mah deui amkeun teh ila al-lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal aya bansos eta. Ada macam. Ari tadi mah bukan tadi hai eta mah sanes bansos khusus. Jadi itu sebenarnya rek bansos rek spesial. Gugah jika dipilani sauna damel teh di jalan sayuran nyaka pernah di pasar ditaros naon amalan tiap malam Jumat abdi matarakan tos ngantunkeun ngaos yasin kapal larung rama eta mah rek percaya rek teu terserah lamun teu percaya dipi heula. Tapi dikiriman, tapi mau percaya gitu mau apa? Tapi mau apa? Selang beberapa waktu kemudian kaimpen ternyata ada nama laki-laki teh minum ngantri di BRI, minum ngantri di kantor pos, sini rebut karena doa bansos dari minum minat terus. Pas ditangkos, ayeuna geus teu aya deui nu ngiriman aki sabab anak akina geus mati. Maka kumaha carana sangkan nalika urang tos teu aya di alam dunya, teu aya jalan nu hilakeun ka urang. Ngintunan doa. Kumaha carana? Ulah eleh ku RA Kartini, ulah eleh ku Mang Lima Besar Sudirman, ngaranna laku keneh nepi ka ieu. Ya, baru jalan Jenderal Sudirman, jalan RA Kartini, jalan Soekarno. Jawab bapak ngaranna saha keneh? Mau aya moal jalan keneh. Kan moal aya di dieu. Fotona masih keneh laku. Foto Mang Lima Besar Jenderal Sudirman difigurakan di sana ke pasar, di Ical,
masih kena ayat nulis. Foto RA Kartini difigurakan, ayat kena nulis. Foto Insinyur Soekarno, pasti ayat kena nulis. Coba ayat bapak foto sorangan, figurakan, bawa ke pasar, jual di mereka, dijual. Jika dalam ayat murid apalah guru-guruan stres. Namanya saja terus diingat. Kenapa? Karena beliau pernah memberikan sesuatu yang kemanfaatannya masih dirasakan sampai saat ini. Ini adalah contoh. Al-Maghfurlah Ki Haji Saifuddin Ahmad. Beliau telah memberikan contoh. Dirinya bisa bermanfaat bagi kurang lebih 600-700 siswa di sini. 800 siswa, belum sivitas akademik. Maka sejumlah kebaikan itu pula yang akan tetap mengalir kepada beliau. Dan harus kita teruskan. Kira-kira ketika saya meninggal nanti, adakah orang yang masih ingat pada diri saya? Minimal macam Fatihah ulah alia belum menyingguan ini. Dah bansos itu. Kenapa ketika tanggal 12 Rabiul Awal diperingati sebagai PHBI, peringatan hari besar Islam, lahirnya kami Nabi Muhammad SAW. Tetapi ketika di luar kerjanya, di bahasanya awal, yang diperingati itu hari kematian, bukan hari kelahiran. Nah, sababnya begitu. Seorang guru, jangan itu senai saudara golongan misalnya. Ayat lahir bersih, hirup na kotor, tapi maut na bersih. Seperti salah Sumarol Fir'aun, tukang sihir na Raja Fir'aun. Lahir bersih, sebab kullu maulud yulad pada Fir'aun. Setiap anak yang lahir, yang dilahirkan itu menetapi dalam kesucian atau kebersihan. Tetapi hidupnya kotor, sebab mereka menyembah kepada Fir'aun. Nusaur nabi naon teh tepati jangkung sapatu nawe di tamal ane katingali jangkung jangwatna teubeut carang ya carang lah 15 lembar begitu makana abi tara miara jangwat nah saur era anu jarang gitu hari bergolong banyak saya we sunah gitu hari sakit-sakit lewat mah juga kantos kadang-kadang Pak dina khutbah Jumat anu terjemahkeun kayak urang kali hanapeun mimbar eta ngabuku nangis padahal khutbahna anu bahasa Arab atuh khotib teh penasaran ieu budak pesantrenna di mana bawa di Al-Falah ngarti bahasa Arab sabab roisna kan kuliahna bahasa Arab di pesantren Al-Falah kuliahnya di UPI, Universitas Barakat Bikin. Nalika ditaros ternyata tetiasa bahasa Arab salah mabakat itu pernah masaknya dan sauna cenah nalika abdi panggah kaluhur kana mimbar pas menerang jenggot Pak Ustaz. Nah terus kumaha? Abdi teh ingat karena mulai abdi muleuh. Tapi bukan berarti mengecilkannya, bukan. Ya, bagus dan itu sunnah Rasul. Cuma khusus kamu abdi mah cara gitu, maka harus dikurut. Kedua, ayat anu lahirna bersih, hirupna bersih, tapi mautna kotor. Zaman Nabi Musa alaihissalam Balqam bin Ba'muro kaum Jabarin merasa ketakutan ketika mendengar Fir'aun sudah terkalahkan, sudah dikalahkan oleh Nabi Musa dan tentaranya.
Kemudian kaum Jabarin nyuhunkeun pitulung ka Balkam. Jadi Balkam teh waliullah saking buhet ku saucapkan. Bila membaang ngadoa pasti langsung hari tadi ini kabul. Dan Nabi Musa kan pas menuntun ka Balkam aya turun. Awalnya Balkam nolak. Akhirnya kaum Jabarin mutus deui utusanana bari barangkana mun teh mah ayeuna naon bahasana teh. Gratifikasi. Nah, gratifikasi. Cau dibawa, karoket dibawa, nanti ya tak. Ya tahu mah. Ari dina piring mah kan ulah dibawa. Kudu imam di dieu, kecuali nu dibungkus. Ieu teh panyakit umat Islam Pak. Lamun mudah ya. Atau orang Jawa di masjid kan sok disuguhan dina piring. Teh balik lamun aya jeruk sok dikantong. Teu kenging, eta musabal namina, harta musabal. Keur dahareun didinya, lain bawaeun balik. Tadi piringan nyuguhan. Kalau balbah taklilan. Aya rokok dina gelas. Lamun teu boga rokok datang ka tahlilan. Rokok dina gelas. Geus dibere besek saurang hiji na esek yang dibagi-bagi. Dibagi. Cara piring eta kahaci lain balik kalau kamu heula ke resek. Eta nu dina piring gasupa di hiji. Nah itu. Ari bapak cabul. Eta nu saha? Nu dina piring nu saha? Nu gaduh bumbu. Gasa atuh. Maka terkait kita. Kecuali upami ku pribumi tos dicarioskeun mangga eta nu dina piring kata dari dia diwajib. Tah eta mah kaki-kaki. Komo ibu-ibu mah. Ada yang mau usung. Nah, usung nawan tiung jika mau kena ini. Usung tiung gitu tiung apa mau kena di kahanak ini kan. Tah eta mah benar tuh di gitu. Dari khusus ada tiung yang panggilan. Sekenurpat seharusnya. Di masjid aya dispenser kayak santri aya ngopi di kobong tuh cai panas di masjid aya kopi biasa pengguna gelas diri ke masjid kucurkeun dispenser kucuk-kucuk bawa deui ka kobong haram. Santri balanya kakak koperasi udah kami kayak bala-bala ya bukan selalu ada nyarangan bala-bala yang buras pas beres kan sabar tahun nu bogana teh emang mana tuh eta nu bogana teh nya kalau kakak didahar tuh eta bala-bala dua buras dua oh 7.000 ieu kan mayar bala-bala diburas 7.000 mana bala-bala diburas mana kan teu aya tapi geus di dieu ari geus di dieu bala-bala kene apa buras kene apa naon kan salah eta bala-bala jeung buras teh geus rusak sabab geus dirusak jadi urang teh sabenerna ngarusak harta batul maka pantes kudu mayar ganti rugi jadi lain jual beli gitu tapi ganti rugi coba bala-bala manehna buras manehna kurang dirusak wajar teu ganti rugi wajar eta lamun perkara balik kumaha lamun perkara balik ibu jalan-jalan bapak ka mana lapar
jalan, karena di rumah makan mau di sisi jalan, dari tengah jalan tuh. Berapa tuh? Mau makan di tengah jalan? Anu parasmanan dia ini. Niung sangu ku sorangan, ya dengan sanguna ku sorangan. Coba wedang pertanyaan hari eta sangu jeung deuna teh nu saha sebenarnya? Nu urang apa nu tukang dagang? Nah, dua wangian. Beres, kata kasih sabaraha sareng naon cenah duangan. Eta nu bogana teh nya. Ngaku umat Islam harus apa? Takbir. Wah, nyerang. Takbir. yang
sudah diketahui kesuciannya. Akhirnya diperingati hari lahirnya. Urang lahir bersih, urang lahir lahir bersih. Hirup, nah kadang-kadang kadang-kadang kotor, kadang-kadang kotor. Tadi aku secara logis kan bagaimana mungkin saya bisa menjelaskan Islam secara utuh dalam durasi waktu 1 jam, 1 jam setengah. Nabi Muhammad SAW saja memerlukan waktu 23 tahun dakwah. Maka habis sering nyarios, jangan netara ngaji, ibadahna dina benerna teh kamuran. Kali ini. Jelema netara pernah ngaji, ibadahna teh lamun bener kamuran. Dina benerna teh kamuran. Cik kira-kira ari kabeneran teh sering apa jarang? Jarang berarti lolobane. Teu bener cik, anu ibadahna teu bener wajar jeung pantes teu aya ka surga. Ari aman kageur. Apa kageur? Aya ka surga tapi ibadah teu bener. Kan abi mah bodoh ngaji teu? Teu akeh we. Malah dikek. Tapi lamun senantiasa istiqomah ngaos, sanajan bodoh keneh teu ngarti-ngarti, tapi ngaos. Maka bodohna dihampura. Ibadah yang paling sulit itu dalam agama Islam adalah ibadah sholat. Ibadah sholat itu adalah bab sujud sahwi paling sulit. Tapi ketika kita belajar terus-menerus, walaupun pada akhirnya hati-hati dihampura Islam, maka seharusnya yang paling banyak menghuni surga itu adalah orang-orang bodoh, bukan orang-orang pintar, tapi orang-orang bodoh yang kebodohannya itu diampuni oleh Allah. Maka berbahagialah Bapak ketika jadi orang-orang bodoh. Pertahankan kebodohan. Aduh, menyesakkan. Contoh Pak, Abi berangkat kajian 2015 dina pesawat kan supaya gini suatan nu halimku itu nu geunahna sorangan teh kumaha aya ningali kumaha aya sadar da geunahna nih halim ngawantosan waktu salat zuhur da subuh mangga urang bahasa urang lain salat asar jeung urang dijawab deuh atuh kawihan salat dina pesawat apun kana jog pesawat itu tayamum abi teh udah nempo mana taneuhna itu tuh taneuhan kapan tur tayamum mah ku bituro lalu bubarun ku taneuh anu boga kebun ari dina pesawat teh kitu aya taneuhna lucu banget dar sholat di jamaah deui nopor jeung asar dina pesawat. Padahal sholat fardu itu tidak pernah ulama membahas di pesawat. Bisa melaksanakan sholat fardu itu semua referensi kitab fikih menyatakan bisa pindah dina paraku. Kereta, au mobilan, au kapal terbangan. Tetiasa sebab syarat sholat fardu istiqrar bil ardi, menetap di bumi. Dan ulama sepakat kendaraan yang menetap di bumi itu hanya satu, yaitu kapal terbang, kapal laut, perahu. Sumping ke Madinah, tidak pernah dikodohan sholat. Dan terus mun bade oge libur mati waktu, ngahormat waktu. Nalika pagi tohurayan sepi dua alat sesuci, tanah dan air. Nyaris teguru wudu, teguru tayamum, derwes sholat. Niatan libur mati waktu, ngahormat waktu lohor. Nah pakai bumi jamaah. Engke shopping ke Madinah,
yang nomor 2 sholat pada wanita pesawat maranehana sholat aku kabehana. Ibadah haji teh rukun Islam kalima. Ari sholat rukun Islam. Nu kadua ditinggalkeun, anu kalima diberi. Kalau ahmad rek mabrur na ibadah haji, sholat ditinggal. Awal kali masa mobil aku yomal kiamat kan sholat. Yang pertama kali nanti di akhirat dihisab oleh Allah itu adalah sholat, bukan ibadah haji. Dan sebenarnya rukun Islam dan lain nikmat, bisa jadi salapan dikurang. Hiji saladat, kedua sholat, ketilu zakat, opat, puasa, kalimat, ngucan, beli mobil. Kalau beli motor lah begitu nah, beli motor, terus ngedit BTN, ya ngedit mobil, gigireun rumah tangga dijual beli tempat, nuka opat akar rumah lagi. Jadi salapan baru disangka sebenarnya. Salah. Bisa jadi rugi. Ada mobil bisa, anu, ada barang itu bisa anu. Mas kawin wae bisa dianu. Badai kata anu ayo barengan. Nah, itu sekelumit tentang permasalahan-permasalahan yang menjadi tantangan bagi kaum intelektual santriin wa santriyah ke depan untuk merubah mindset, cara beribadah, cara berpikir tentang ibadah. Kita sekarang itu terlihat jelas hanya memperdebatkan perbedaan. Seolah kita yang paling baik, orang lain yang paling jelek, atau orang mereka punya pandangan mereka yang lebih baik, kita lebih jelek. Padahal di kalangan santriin atau santriat, perbedaan pendapat itu sudah bagian makanan sehari-hari. Kan yang disebut sholat itu au aqwalun wa af'alun maksusatun muqtatahatun ditakbir wa muqtatamatun ditaslim. Pirang-pirang pagawean, pirang-pirang ucapan anu khusus anu dimimitian ku takbiratul ihram dituntungan ku awal salam. Dari takrif itu sehingga muncul ada rukun ucapan, ada rukun pekerjaan, rukun qauli dan rukun fi'li. Rukun fi'li dan rukun ucapan dijumlahkan itu ada 13 jumlahnya. Maka ada orang yang menyebutkan bahwa rukun sholat itu 13. Ya sudah, benar, tidak masalah. Apa latar belakangnya 13? Mereka cuma menghitung rukun ucapan dan rukun pekerjaan. Dan memang jumlahnya ada 13 tentu. Dalam Fathul Mu'in disebutkan 14. Kenapa disebutkan 14? Sebab ada rukun iktibari namanya, yaitu tumanina, ruku dengan tumanina, iktidal dengan tumanina, sujud dengan tumanina, duduk antara dua sujud dengan tumanina. Ada tumanina, maka dihitung satu walaupun ada 4 tempat, sehingga 14. Ketika ada orang yang menyebutkan rukun sholat 14, benar, tidak ada yang salah. Ada juga yang menyebutkan 17. Kenapa? Ya tumanina kan tempatnya ada 4, harus dihitung dong tempatnya. Dalam ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud. Tadi 13 ditambah 4, 17. Bahkan ada yang 18, ada yang 19. Bahkan Imam Ghazali 20. Khusyuk dimasukkan ke dalam rukun sholat. Kira-kira dalam menyatakan khusyuk kurang dianggur jadi rukun sholat. Ya Allah, ya kali itu semua bener sholat kurang. Kecuali tadi Allahu Akbar. Kok kedengerin kadang di pada Ramadannya. Namun diselilit kurang tanggal 2 hiji, 22, 27 habis pikiran lebaran. Sholat subuh Allah bersingkat. Ya Allah, terus tanggal tiluliku. Aduh, apalah cara gaji. Kumaha ieu bae budak jangka berjuang, pemajikan jangka berjuang, jangka beli utang-utang aja. Allah, kemana atuh Gusti? Aku kudu dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Aduh, kemana? Ke ketua yayasan. Allahu Akbar. Beda ketua yayasan mana? Sami Allah. Mudah-mudahan ya diberi 1 juta. Allahu Akbar. 1 juta diberi. Sana diberikan apa diatur salat sesana beli bumbu tomat cengkeh lada salam assalamualaikum beres sholat program beres program beres ya Allah telah mengusuk dinyatakan rukun sholat kurang diatur ya Allah pengusuk jadi orang muka Allah Pak ya Allah hujan pokokan ada juga ada pemahaman yang kurang pas menurut saya ketika orang melaksanakan sholat rukun sholat yang pertama bukan benar. Saya tidak akan mencoba membahas tentang hikmah Isra Mi'raj. Itu sudah sering banyak para asatidz para mubalik yang membicarakan tepang di langit kahiji sareng Nabi saha, langit kedua jeung saha, langit katilu jeung saha, pas di langit katilu jam 11 putih. Cek mubalikna teh para wali sadayana da kumagi aya tos jam 11 ini ieu murok urang cangcang heula. Eta sampai malaman. Insya Allah tahun payung kurang lepas deui kitu ge lamun kami dionang deui kan. Eta mah aya dionang deui. Memang ustaz teh loba oknum ieu teh sebenarnya. Oknum ustaz. Sok aya ustaz kieu. Lamun aya nu naon? Lain kurang biru mulasarana. Ka kader nanyakan ka ahli waris na ieu pidyana dibayarkan. Kan ustaz kalau udah pidyah urusan mana? Kalau yang utama yang paling kuat itu ngatuk do walatuk dah. Tidak ada kono dan tidak ada pidah. Itu kau yang paling kuat. Nah, Ustaz Ayu bilang itu pakai kawal kuat, tapi bilang yuk kalau bangun mah pakai kawal lemah. Ayam pidah saburan. Sapoe kan samur sama kuper kan. Samur teh setilu sabar asal separah pacar samur. Taruhlah 10.000 kali 5 kali sapoe sabetik. 50.000 kali sebulan bisa juta setengah. Kita usah kira-kira lumayan. Jadi ditanyakan pikir. Padahal walayu adaru adun kita tihamada makakilan tidak pernah ada udzur bagi orang yang masih memiliki akal untuk meninggalkan sholat. Pertanyaan eta jenazah teh baheula akalna aya keneh teu. Gering kalau bapak ditanya Pak, iya sama rapot 100.000. Saya akal kita, akal. Maka selama akalnya itu masih ada, tidak ada udzur dia meninggalkan sholat. Dia harus sholat, wajib sholat. Kecuali umpama tos teu ditanya, teu bisa ngajawab, teu wau rasa sama, pikun teu kataklid ibadah pikun kade. So aya gali mayar pidyah gara-gara sepurna pikun tinggalkan puasa. Kapan pikun? Pikun mah tergaduh akal. Ada tergaduh akal, kata ibadah apa itu? Kan itu pakai kudu mayar pidyah. Yang harus mayar pidyah itu nenek-nenek, kakek-kakek yang sudah tua rentak tinggal kulit jeung tulang. Lamun manehna puasa semua kuatan kena beres dah ada sarapan beres tadi lagi luar. Engke cager di sungai teu kudu dipidyah. Misalkan cager teu dari korowan kali teh pada pidyah. Jangan pikun mah teu kata pidyah. Walaupun memang boleh juga mengeluarkan pidyah tidak jadi masalah. Itu sebatas amal soleh kita, amal baik kita kepada mayit. Pada jenazah tidak bisa menggantikan kedudukan sholat yang dia tinggalkan selama dia hidup di dunia dan masih punya akal. Itu akan menjadi tanggung jawab dirinya sendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Biasanya oknum ustaz ini kasalin tahlilan jangan dulu, kasalin imam taraweh jangan dulu. Ayo ustaz jangan dulu. Ganti tinggalan ustaz jangan dulu. Kunci. Suwiri. Begini harus kenal nanti tadi. Nanti dinanya. Niat itu kan takrifnya. Yang dimaksud dengan niat itu qasdus muqtaronan bihi. Bermaksud melakukan sesuatu dan juga melakukan sesuatu itu. Seorang takbiratul ihram teh juga hayang belum. Allahu Akbar. Pas hayang belum saya. Panjang. Palawan ditaruh sunnaun tapi gak panjang. Kapan usolina diucapkan di hati? Usoli ba'dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adana ma'munan lillahi ta'ala. Jadi inilah Allah. Padahal kan bukan harus diucapkan di hati, lain kudu dikertengkeun lain. Da qasdu lain khotor, lain al-khotor usaha. Qasdu. Contoh, bapak dan ibu dari rumah datang ke sini kan punya maksud apa tidak? Kan punya apa menghadiri suami peringatan dan awal. Diucapkan tuh ibu di bumi sejak aula angkat ke Allah ke aula ada yang Isra Mi'raj bikin awal lillahi ta'ala gitu tuh. Tapi gaduh tuh maksud tadi. Gaduh. Nah selama maksud itu masih ada dalam hati nalika ibu di bapak, dia eta niat tadi. Tidak harus diucapkan dalam hati, digerontak. Sebab nanti akan jadi masalah ketika melaksanakan sujud sahwi. Ya boleh, misalnya ada yang berpendapat bahwa niat sholat itu digerontak sujud. Bahasa Indonesia nama itu. Digerontak sujud itu bahasa Indonesia nama. Hah? Di apa? Diapain? Jadi diapain? Diapain aja. Ya digerontak kan? Nanti akan jadi masalah ketika melaksanakan sujud sahwi. Niat sholat itu hanya mengcover gerakan sholat di luar sujud sahwi. Berarti sujud sahwi itu tidak tercover oleh niat sholat. Ketika ibu dan bapak melakukan sujud sahwi kemudian tidak diniati, berarti bapak dan ibu menambah rukun pekerjaan dalam sholat, yaitu sujud. Sujud dalam sholat itu cuma 2 kali ditambah sujud sahwi jadi 4 kali. Kalau itu disengaja tanpa diniati, batalat sholat itu batal sholatnya. Mayubtilu amdu namanya. Perkara yang membatalkan sholat di mana disengaja. Maka ketika mau melakukan sujud sahwi, kita harus niat dalam hati mau sujud sahwi. Pernah digerenteskeun nalika sujud sahwi sejak aula bade sujud sahwi poho kusabab teu kunut karena Allah Ta'ala gitu kan teu. Tapi nalika pas sujud sahwi aya maksud teu dina mana urang we urang teh sujud sahwi aya itu niat itu. Kenapa ketika sujud sahwi kita bisa tapi nalika takbiratul ihram teu biasa kan kos hayang belum takbiratul ihram Allah. Bahkan kadang aya lain gitu Allah. Ayo. Taros kunaon begitu. Pan sunat panangan nu balik katuku nyepengan bigelanan anu belah keca. Jadi kedak kieu cenah Pak Uhe, abi sebatan itu teh Uhe urang teh gendar. Itu tah jero pikir atuh ti luhur we. Sakalian kan kieu kan bisa Allah tuh. Bisa. Kita kudu kitu. Oh, bisa. Coba Bapak hari di luhur itu di luhur tuh. Oh, bisa. Kudu dikieukeun. Tukang ngamodit tadi.
Sami Allahu liman hamidah. Aya nu ini kan aya. Ayanya sami Allahu liman hamidah. Palebah kunut kunaon jadi kieu. Allahumma hdina fi man hadait. Kunaon make kieu? Pan ngadoa cenah ya. Allahumma hdina fi man hadait. Pertanyaan abdi, ari dina diuk antara dua sujud macana doa basa nih. Oh bibir wa kami kunaon teh kieu. Ayo jawab. Ayo jawab. Nggak jawab gue. Tinggal di kitab Tufa Imam Ibnu Hajar bahas kaitan tentang gerakan tangan dalam sholat. Ketika dibaca doa, baik di dalam sholat maupun di luar sholat, maka sunat mengangkatkan kedua belah tangan. Sunat baik dalam sholat maupun di dalam di luar sholat. Khusus di dalam sholat, ketika tangan itu belum punya pekerjaan. Ketika tangan itu belum punya pekerjaan. Ketika duduk antara dua sujud, Allahu Akbar, tangan sudah punya pekerjaan, yaitu disimpan di atas paha pekerjaannya. Maka sudah tidak disunahkan lagi mengangkat tangan walaupun yang dibaca doa. Kalau berpendapat bahwa sami Allahu liman hamidah sunat dibalikan lagi ke sini, berarti tangan itu sudah punya pekerjaan. Maka sudah jangan begini lagi. Maka menurut Imam Ibnu Hajar, sami Allahu liman hamidah diirsalkan tetap di sini. Jadi tangan tidak punya pekerjaan. Nalika dibaca kunut, baru ada pekerjaan. Di dalam Fathul Mu'in memang utama dibalikan lagi ke dalam saudara dada. Tetapi ada catatan ketika orang yang tidak bisa menjaga gerak tangan, sami Allahu liman hamidah, anu dikieuan tah. Kan batal. 3 gerakan mutawaliyah itu gerakan yang berat batal sholat. Kalau gerakannya khofifah, gerakan yang enteng itu tidak membatalkan sholat. Seperti apa? Seperti bibir. Bibir itu gerakannya gerakan enteng. Jadi bapak dan ibu bersolat bibir gitu kan. Nah, itu nggak tahu. Lidah itu gerakan kecil. Ketika banyak digerakkan tidak jadi batal sholat. Yang penting di dalam, di tempatnya. Jadi di jero. Jadi lamun di jero aja di lebat paham. Lihat anak kedek-kedek itu batal. Tapi ketika keluar dari tempatnya 3 kali gerakan berturut-turut batal. Ke sholat kakak masukan bibir. Batal sholat. Coba gerakannya disebut gerakan yang sakila, yang berat. Beda ketika usbu, asobe atau usbu satu terbatal. Sebab ini gerakan kecil, cuma makruh. Kalau umpamanya sudah beli, atau bisa daya kayak puas. Yang penting ininya jangan. Sebab ketika ini bergerak, dihitungnya gerakan yang berat gitu. Batal sholat namun 3 kali. Ayat rusoh maka santri. Nuhudun. Eta mah rusoh, meunang sokes. Anu eta santri teu sabar kana ateu budugna kecuali digarok geus garok. Pan santri mah pas semua tuh digarwan ku ajengan nyampurkeun bagi dongkok ayeuna atau kan harus gitu. Yang pengalaman. Itu berat. Banyak yang kasus-kasus di masyarakat yang pada akhirnya sebetulnya membatalkan sholat.
di abdi lamun Jumatan sarua jeung tarawehan. Jadi neangan imam. Saya imamna. Gak usah lilain. Udah taraweh kan? Giliran saya ayah Allah. Ya, mau badai engal-engal ti badai ka mana? Badai ka mana? Lami teuing rek kanaonan. Hayang ka alam ku Allah. Apa? Ulama fikih membahas seperti ini. Ketika ada masjid yang di pinggir jalan, yang hilir mudik orang musafir, maka makruh hukumnya bagi imam melamakan sholat. Tak sunat mencepatkan sholat. Ilamus ruku 3 kali, baca 3 kali. Tahu sekaya kalam kuda kali mana amrok nanti beda. Aduh, ribut kan apa tuh Ustaz? Atau dah Ustaz kan singkatan usaha tara anak terus. Usia 50 ke bawah kata Ustaz, dari 50 ke atas mah jadi ulama. Nah ulama singkatan usia lanjut boleh kamar ayo. Yang penting ada yang mayar dan negara 300.000 jadi keamian. Jadi keamian ini yang ngamikeun itu gampang. Amian itu kan biasanya mah cekatan namun kontan. Kalau amian itu singkatan, Anda membayar insya Allah lancar. Rencana dibayar kok ambil nah geus beres saya tanpa mios aja. Aya deui mana? Ari geus dibayar mah di bawah setengah 7 acara jam 8 setengah 7 geus nago ambil dari tempat. Di Sukabumi, di Sukabumi. Lain ieu. Banyak ketika sholat lami yang imam makmum loba ngareknya atau apa tuh batal sholat itu batal. Disebutkan tanahmu ketika tanahmu dohir 2 huruf batal sholat. Ngadekem dohir 2 huruf batal sholat. Sabar huruf opat batal sholat. Atau apa batukan batal. Dan batal juga sholat ketika pakai bahasa Arab yang memberi paham kaki, kapi, ki, i, fi itu ada maknanya dalam bahasa Arab. Semoga kudu ngarapsa anjeun, kudu nyungkonan anjeun hartos nate teu buku-buku ki. Tapi dan kuat hati dirinya urang mah kadang-kadang ngalikeun lamun keur salat di kamar aya uluk salat kana panto. Jadi ame kaririun kudu tamu teh ditalikeun Allahu Akbar gitu kan. Eta tujuanna naon? Ngabejaan cenah pada aya tamu, ngabejaan naon? Abdi teh salat batal salat. Batal salat. Bagaimana caranya? Jawab bagus. Sebab buaya jujur harus salam. Boleh menjawab salam. Ketika saya sedang sholat kemudian ada yang uluk salam kepada saya boleh menjawab salam. Tetapi kalimatnya jangan pakai dhamir muwattah. Jangan alaika salam, alaikumussalam, tapi pakai dhamir dhaif, alaihis salam. Abdi nuju sholat, jawab kang rasa kamu assalamualaikum, alaihis salam. Terbatas. Sebab dhamir ka itu dalam sholat hanya boleh bagi Nabi Muhammad SAW. Selain Nabi tidak boleh. Dina tahiyat, at-tahiyatul barakatuh shalawatu thayyibatun lillah. Assalamu alayka. Ka kan dhamir muwattah, betul. Ya. Dhamir muwattah itu dan nuduhkeun kan jauh, nuduhkeun kan deukeut. Kan deukeut, aya teu. Nang Rasul aya teu teu aya. Tapi kunaon nalika salat jenazah, mayitna aya teh hareupeun urang. Kunaon ngadoana Allah maghfir lahu. Kan kumaha dhamir dhaif. Namun isi Allah
Wah banyak menjadi ustaz. Karena memang tidak boleh di dalam sholat memakai domir muhotob selain kepada Nabi Muhammad. Sunatnya bagaimana menjawab salam? Bil isyarah, bil yad, al roksi, dengan tangan atau dengan kepala. Saya sedang sholat, ketika lewat teman saya, Assalamualaikum Pak Muhe, maka sunat bagi saya. Atau pakai kepala, Assalamualaikum. Nanti setelah beres sholat dijawab dengan lisan, Waalaikumsalam. Tata cara. Sementara kan hal-hal yang seperti itu kadang-kadang terlupakan. Kita terminal bobokan, kuburok dan dicancang. Bilangin katilu. Masalahnya pemikiran buruk. Esensi dari sholatnya tidak pernah tersentuh. Bagaimana tata cara sholat yang benar, bagaimana tata sholat yang baik, yang sesuai dengan syariat. Maka ketika ada orang yang tahiyatan curugna utek-utekan, kena ya teke di gituan hirup. Sebab ini tidak membatalkan sholat, tidak ada masalah. Kena ya di gituan kena itu campur. Bukan orangnya campur aku gitu. Orang kan biasa gitu. Dan banyak orang yang luput dari fadilah berjamaah yang 27 derajat sebab sering melaksanakan kemakruhan dalam sholat berjamaah. Imam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makmum betul kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, eta si makmum moal meunang fadilah berjamaah 27 derajat. Sebab sunatnya bagi makmum itu mengakhiri sholatnya setelah imam membaca salam yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang apa makmum? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rata-rata dituturkan ada teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan banyak sekali orang yang terkadang tidak pernah membaca suratul Fatihah, disangkanya jadi makmum masbuk, padahal makmum muafek. Tuh, aya makmum masbuk, aya makmum muafek. Naon masbuk, naon muafek. Makmum masbuk teh makmum anu teu ngajamanan dina ngantungna bareng jeung imam karena waktu anu cukup keur dirina maca Fatihah. Maka bisa jadi seorang makmum jadi makmum masbuk dalam setiap rakaat. Bisa jadi makmum masbuk. Dan bagi makmum masbuk tidak wajib baca Fatihah. Contoh dina tarawih. Tarawih supaya dibaca bener. Mau di Sukabumi mah pol boboran gitu. Setan itu baca. Urang mah kakarak sujud imam cepat deui kalau Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Rekam mana? Bukankah ada syarat membaca Fatihah? Kan ada. Maka umpamanya dengan ayat tarawih seberapa menit? Namanya setengah atau seberapa? 5 menit atau seberapa? Setengah atau sebab membaca Fatihah Nabi. Ketika misalnya ada makmum berdiri ke atas, ketika sampai berdiri kemudian si imamnya ruku, ya sudah. Tidak usah baca Fatihah, sebab posisinya jadi makmum masbuk di rakaat kedua. Tutur ke imam selama masih sholat. Ari geus sholat mah ulah sok dituturkeun. Imam beres sholat ka warung dituturkeun. Ante cangkeun apa khawatir. Ya, kan cenah gitu, kudu berjamaah sholat itu yang kudu nurut ka imam. Di berjamaah sholatnya kudu nurut ka imam. Imam ruku urang ge ruku, imam sujud urang ge sujud. Bahwa imam rek sujud kadang-kadang sajadah anu cepel we kana dapat kan dikejetkeun heula. Katut kali kejetkeun kitu. Yo ada sinah makmum. Makmumna makmum lewat, cenah kudu nuturkeun. Ieu imam
Wallahul muwaffiq ila